Ассаламу алейкум. Ночи. Селан ваяхкан хилил видео продолжение. Видео юар. Вай хал доузит ләсун шун массарна вай ноччан. У Европе аболла Германия, Франция абол кичан абол чана. Он дальше у Европе вай дукка нери дит России кимета чисанят самый цан худший метод террористический метод чуешь террорист бу. И террористический акцент Европе юля речь бу. Он дальше терактча ина адам қира дина Путину. Дагдоешун шейцин вашлялайтан вайдинай вайндитеттан. Вот имеет дюс сперва запугивают юга хаусал хабахкан бол исламист бу бежинч бу церде что шадек алла цути дерзина шей айдал хит шей намут адол расшан мут адол айдал шей ахчу деч нацисчи националистчи айдли балба. Из националист айдли балба ночи хвой первый душен пострадать диндеш. Und der zuerst balеш buish itzadu zuerst speru wente hajirdu was bushon was ashdat tramostre ach hat ibach kan cher het беженч мигранч бирбу гонять ах обязательно вой пострадать ты душон сюда цаши куяч вой первый номер один душон раскшана окузабол нацишчана ноудеш Zundela way заинтересованы хилищать. Und elche jo итирак жинаш way du душу. Ит way итсаалит диаш душу насал камел way сем хилит way яштят итирак раск шияшуш. Берит чокат шо ночи кан талят Парижа олимпийский уйвар олимпийский игрышан кичам беша цигатир актерия чхилла. Селана сомара ялголч дина Украинец халет, мижги халет. От Украинец уша российский паспорт дошу. Из-за Грузии акитряч хилла Шарль де Голь аэропорта. Украине наушил военный груз. Раски чунах тишам бац кузацундель украинецен. Раски паспорт лой хауит гайт диш чаша украинец уолцу гайт диш чаша россиянин уолцу. Ишелил бешнаму. Цундел вой ночи вой использовать, модейт вой кегинах использовать, мобайт. Сулхалайт задержать тунол ночи кант. Массу ноччана зиду цу дештек. Массу бусалбшнаган дуцу зидештек. Куза аш был наган дуцу зидештек. Дел шиду алил шо изач о кафиршан зида эрвалуй эду цацул чу. Сахайхал до чу умнах цaqi чу. Ягасқшан тибол бечу эдуис. Так сахаттар қолуқ шуб. Российский паспорт должен раскочить. Халяцу у гражданин Украины хилволхенс российский паспорт должен. И аэропорте военный груз якит ристан у раски из милхульшутах от ног чуть-чуть. Олимпиада бусал дин дуа алцадаречу. Так что союзник школь штук, ладно, что ца брошен мекш дать, что ца не рошен цана дать, что шеде что. Так цан хун хульшу из ривш алиш, цан хун ё, цан юка хун не слышует. 7 октября Израиля нападение шхена. Хамас раскшен день Путина день рождения хун дёцер нападение. Хун не слотишь, что шедеша бусалчнахца ду, угар бусалчнаган духалт он беш был, раски Путини ФСБ ГРУ, церца не слышу. Ему не слышу, какие чуваться сумна, какие твоиш может быть, что особо дин душу, ГРУ, ну и ФСБ, ну и Бог дадие, что дин душу, и цаничел свани, что цадуал, что. Цундера скегичнер лесун югат ахка хена хе ку Европе хит юлия штиракчу уже еш халючна бу ин меттагшбу. Из раскшен ушум до дестабилизации обстановки, политической обстановки в Европе. Вай нохчан, вай бусалчнаган, зидоцак цунахирдол шумдат. Раски интересью, раски партиящу, раск финансировать еще, кузер Европе партиящу, эдли яля, сатюшбеш. Цундела, массу ночк алла сон. Ва малиедей твой, шейн мелч охар кафир цабиеза, шейн хар Европе цаеза, а дадах кузер, о шейн цабиеща шейга, дюнал гаца. Просто ад айш, ошик эрду, даулаца бо, дауца бо, كان زي ما دايش ما بايش واش ما بايش كان قيرمش
تخون خلدول شخينا تخو نوخشي دو تخي غيلقا تخي عادتا تخين خلدول شخينا تخين كوك قودين تخين غودين شنا تخو ديقريا دو تسون غودا تسون تيهوات تخو حال غيلق دوش رول سحويو تسو شول ديكريشي غيلق شدول شدات تخو قيدي شو تقوز هذا يخني أو هرمت غلروي شو أو تخوخ تخو تداي أن تخو داي نجغاسقي بو российский посольство стимацалет шо о масит шершка хуза долш цана российский посольство антиле цапосол мацавинаш ас и вица бог хум дица бог ас просто дешхел жгасхшан да цедизуис цигар хадаххан хуз ахойшан хелшгана кузар олимпиаде бахкан бо берши киберши ягасхшан дуалут омбеш груз загуш берши цен зидеш беш тагасхш тхулш тухой مغل غاسقش مغل ويش دات غاسقش تخل وغاسقشن دوحل غل ديش دو غاسق دو يدينش سندلا يوغا دق دا اتار فيديو تغن يوقس ودالشينس ات سومر دينا سو يالولش ايونا شي ازر تغيدو الشرا اي غاسق اوكرانيا سو حالاتك يختدش سو حال نوخشي لاتس قي قطع تات بروكاتش خيلن كيرش اشتخيلري ستوش يوقشو شون الفيديو ديل دشا نوخشي سمخليش وين بار بيكش باتشون هر وين يوق بروكاتي شون اي وش تان لورش عيدلي بوغي ويش هادش قدر دوغي ردوشون ارتوس ردوشون واش فاشيش بو واش تشيتشيانش بو واش مسلمانش بو واش بو بيز ايردو قيدي شو هيت جرمانيا تي قيتا تا критик исламан та критик я шубошо та куза свобода слова ю та моца дит нир алвоган та ауганец тихахкан цу урститтен и бехкевек цавина шиаша вириртна цавина цу излазвина цу полицейский юрихкано полицейский урститтен и вина чам боч урстудиттен видео шун гинхирю ак هو دهقن سو شاول اوغانيت سيتون سوازن ميل قزر ارتوسرو ال جرمانير قزر قو يوروبيا زياده ارول ونوخشي وي والله بالله تالله حقيقه تسقاش مك عجماوش هاي بروباغاند سو اللي الله حسن بروباغاند شو ياتش اتغاسقش بوخ بالشارع تركواي بوشوني بروباغاند وين شو ياتش اما وخ ملغلا عقيت ولوش خاونا شادق اش بشي بروباغانديو دين دات ويدويتش بوصل دين تندو использовать دغيرتش بو سندلا والله بالله وعغاسقشن لو اقديشويك والله بالله وعبوصل بجنان زيادة اروال قطاع ما دات عديشتك اشت ادات عري هيت ديش خيروات ريز غاسقشن لو شخينا حلق دين اعتا دين كرين خير درا يا غاسقش عليك كرين ويتن خير ورا غاسقش سوات عري فايز بايز جرؤوت ليلي اشحوات عليه جرؤو فايز بايز ليش كرير ورهون دالج اش بوي دينش اش بوي ازرشكاو بايشرشكاو ماستري بوش سوتنميت باي ازرشكاو داي ادوش حبوش بولناخ نوچي سملارشو لرلهارشو شيبيش لردهار شينت زولم دين وقومنا بوسوبشنانا زولم مدايتار اوقناغن اوقويت الاتسبول قوزا اشبول نانا تجمل تيرسيدا هارش اش سيدا تومي عبوشن تير وين دقو غدينشون تحنا عربو باتشالقو وين غتسدي تشاتي لاتسوا قوزالي ليش بوشن دقو الوما دوشن كريتيك يشون اس ايس يشا يشون بوبليچنا واخيا اما وي حقر شيات عدوي ادمش وي دلا نوخشي غلق دول شوي ادمش دلا وي ديرش دول متكش لرويز دال اتو بويل مسيرة دال تي هاي بيرت كيويل ادي كيويل ماشوي